Kuidas siis toimub eesti keele ja arvuti sõpruse loomine? Mida selleks teha tuleb? Kõnetuvastuse jaoks on vaja arvutit treenida. Ja arvuti treenimine ei seisne mitte selles, et keegi istub seal arvuti ees ja õpetab talle sõnu, vaid see seisneb selles, et kogutakse hästi suur kõnekorpus ja siis söödetakse see arvutile ette, et arvuti ise leiaks sellest kõnekorpusest seaduspärasused. Mis on kõnekorpus? Kõnekorpus on selline suur andmebaas, kus on paljude erinevate inimeste erinevad laused ja samuti on täpselt kirjas, mida nendes lausetes öeldakse. Ja kui on sellised paarid lause kõnena ja lause tekstina, siis saab sealt leida erinevate häälikute, mudelite omadused. Seda, kuidas sellise andmebaasi põhjal mudeleid treenida, seda ma võin tahvlil natuke kirjeldada. Jah, sest et selge on ju see, et arvuti aru millestki ei saa. Just. Arvuti saab millest aru? Arvuti suudab arvutada kõige tõenäolisema tee erinevate sõnade ja lausete ruumis. Nii et sõbraks me kunagi arvutiga ei saa? Selles mõttes, arvutiga saab sõbraks, kui me suudame luua sõbra mudeli. No, proovime kujutada seda mudeli loomist. Kõnetuvastus on väga sarnane käekirja tuvastusega ja ma demonstreeringi seda arvuti treenimist käekirja tuvastusega, sest põhilised algoritmid on täpselt samad ja sellest on võib-olla sellisel lihtsa seletamise puhul natuke parem aru saada. Käekirja tuvastuse puhul tehakse täpselt samamoodi, et luuakse andmebaas, kus on erinevate inimeste poolt Teeme niimoodi, et neeme tule selleks, kui ta siin tahvlil seletab siia poole. Siis vaatad siia poole. Tule täitsa siia. Okay. Alustan siis mingist... Sealt samast, käekirja tuvastuseks andmebaas. Käekirja tuvastus on siis kõnetuvastusega paljudes osades sarnane. Ka käekirja tuvastuse puhul on erinevatel inimestel erinev käekiri ja nii edasi. Ühesõnaga, käekirja tuvastuse puhul luuakse samamoodi selline andmebaas, kus on siis erinevate inimeste käsitsi kirjutatud tekst, näiteks koer, kass, hobune. Ja siis iga sõna kohta on digitaalselt ka kirjas, et siin on koer, kass ja hobune. Loomulikult arvutile antakse ette lihtsalt selline pilt ja esimeses faasis arvutil ei ole mingit aimu, et kus näiteks on erinevate tähtede piirid. Aga kui me nüüd hakkame neid pilte vaatama ja vaatame ka, millistele sõnadele need pildid reaalselt vastavad, siis me näeme, et näiteks K esineb siin 2 korda ja järelikult see K peab olema ka siin kuskil alguses. Samuti me näeme näiteks, et O esineb siin ja järelikult kuskil selles osas peab olema O. Nüüd, kui selliseid näiteid on tuhandetes või kümnetes tuhandetes või miljonites, siis on olemas küllalt head statistilised algoritmid, mis võimaldavad leida automaatselt vastavuse nende digitaalselt väljendatud tähtede ja nende signaali lõikude vahel. Ja
see selline andmebaas meil võimaldabki meil luua O-mudeli, A-mudeli, E-mudeli ja nii edasi. Ja iga selline mudel võimaldab meil öelda näiteks, et kui meil on mingi käsitsi kirjutatud sõna lõik, näiteks kana, siis me võtame siit näiteks ühe mingi akna, siis arvuti suudab öelda, et 70% tõenäosusega selles aknas on A. Ja kui me võtame siit näiteks parema akna, näiteks sellise akna, siis arvuti juba on 90% kindel, et siin on A. Ja kui me käime siit nagu kõik sellised kombinatsioonid läbi, siis me saame leida ka siit üsna täpselt nagu need piirid, kus üks täht algab ja kus teine lõpeb. Kõnetuvastuse puhul on selliste piltide asemel kõnesignaal. Natuke erinev on see tunnuste eraldamine sellest signaalist, aga põhimõte on täpselt sama, et statistiliselt leitakse need seaduspärasused ja iga hääliku mudel suudab öelda, kui meil on A hääliku mudel ja mingi signaal, siis hääliku mudel suudab öelda, et jah, ma olen 30% kindel, et see signaali lõik on just minu häälik. Kui suur see eestikeelne sõnade arv arvuti mälus praegu on, mille abil need integraalid on loodud? Kokku on see kõneandmebaas, mida me hetkel kasutatava tuvastussüsteemi jaoks kasutame, on umbes 70 tundi. Tegelikult meil andmeid on natuke rohkem, aga praegu kasutame 70 tundi. Ja kui tõhusalt arvuti nüüd juba suudab tuvastada eesti keelt? Üldiselt selliste statistiliste meetodite puhul öeldakse, et kõige paremad andmed on sellised, et kui meil on veel rohkem andmeid. Inglise keeles öeldakse, et there is no data like more data. Alati oleks parem, kui oleks veel rohkem andmeid. Aga paraku on niimoodi, et kui me oleme teatud piirist, kui meil on andmebaas teatud piirist suurem, siis selleks, et tuvastusvigade arv kahaneks 10%, selleks me peame seda treeningi andmebaasi 10 korda suurendama. Ehk siis, kui meil on praegu vigade protsent, ütleme 20, ehk siis iga 5 sõna tuvastatakse valesti ja meil on treeningi andmebaas 70 tundi, siis selleks, et vähendada vigade arvu 10%, ehk siis 10% sellest 20 on 2 ja 10%, see on 10% suhteliselt. Ehk siis 20 miinus 2% on 18. Selleks, et viia vigade protsent 18-le on meil vaja 700 tundi andmeid. Tegelikult see päris nii hull ei ole ja selleks, et vigade protsenti vähendada, on ka teisi võimalusi, kui lihtsalt tuimalt andmeid juurde koguda. Sellega me põhiliselt siin laboris tegelemegi, et leida neid teisi võimalusi. Aga tähendab, andmed see on siis kõne? Jah. See on siis 70 tundi kõnet. Just. Mis kõne see on, kus kohas see võetud on? Inimesed on käinud lugemas siin või? Seal on erinevaid liiki andmebaase. Stuudiotingimustes dikteeritud laused,
siis on meil stuudiotingimustes salvestatud vestlused, seda on küll, selle andmebaasi on küll loonud Tartu Ülikooli foneetikud. Siis on meil suures mahus käsitsi transkribeeritud näiteks raadiote vestlussaateid või jutusaateid nagu kus on selline mitte dikteeritud kõne nagu uudistes, aga vestlussaated nagu olukorrast riigis ja nii edasi. Samuti on meil konverentsi ettekannete andmebaas, mõned loengusalvestused, mis on käsitsi transkribeeritud. Kõne andmebaaside juures on oluline just see, et seal oleks samalaadi kõne kui see kõne, mida me tuvastama hakkame. Ehk kui me tahame tuvastada spontaanset või sellist spontaansemat laadi kõnet, nagu näiteks raadiote vestlussaadetes, siis meil ei piisa sellest, et meil on kõne andmebaasis ainult dikteeritud kõne. Väga oluline on see, et oleks ka spontaansed kõned, mille kogumine ja transkribeerimine on aeganõudev ja kallis. Sellepärast seda ongi nagu alati limiteeritud hulk. Ma sa ütlesid, et teie püüate leida siin teisi võimalusi, kuidas, et ei peaks olema kõnet seal arvutis, et saaks ka eesti keelt tuvastada. Mis need teised võimalused on? Need akustilised mudelid on ainult üks osa kõnetuvastusest. Et teine oluline osa on keelemudel, mis ütleb, millised sõnad keeles esinevad ja kuidas neid omavahel kombineeritakse. Keelemudeli vajalikkust võib jälle demonstreerida käekirja tuvastuse näitel. Et oletame, et inimene ütleb sellise lause. Kas sa tuled homme siia? Ja käekirja tuvastusena vaatame, et teeme selle ülesande veel keerukamaks, et me ei pane sõnade vahelisi tühikuid. Kas sa tuled homme siia? Mul läks vahepeal sassi, aga see ongi väga hea, et rääkides läheb ka vahepeal sassi. Et kui meil nüüd oleks ainult see akustiline mudel, siis sellise sisendi tõlgendamiseks on väga palju variante. Näiteks me võime öelda, et esimene sõna on kassa, siis on tuu, siis on leed, siis on homme, ja siis on sii, ja siis on jaa. Eesti keelt oskavale inimesele see mingit mõtet ei oma, aga kui arvuti ei tea, millised sõnad eesti keeles esinevad, siis ta võib seda sisendit niimoodi tõlgendada. Nii et esimene keelemudeli ülesanne ongi see, et kirjeldada, millised sõnad keeles esinevad. Ja seda tehakse suurte tekstikorpuste põhjal. Sisendatakse siis palju sõnu? Võetakse ajalehetekstid, ilukirjandustekstid, teadustekstid ja samuti need käsitsi transkribeeritud kõneandmed ja arvutatakse sealt statistika, millised sõnad kõige sagedamini esinevad. Ja siis me saame seda otsinguruumi juba väga palju kitsendada. Näiteks see ei ole enam üldse võimalik lause. Me teame, et variandid on näiteks kas sa tuled, aga tegelikult see ei ole ainus variant. Samuti me võime seda tõlgendada niimoodi ju. Kas sa tuled? Ja samuti me võime tõlgendada seda esimest osa kui liitsõna. Kas sa tuled? Eesti keeles on liitsõnade moodustamine
küllaltki selline liberaalne, et iga inimene võib alati moodustada uusi liitsõnu ja selline liitsõna, ma kujutan ette, et võib täiesti esineda mingis situatsioonis. Nii et ainult sellest sõnade sageduste statistikast ei piisa. Meil tuleb ka vaadata seda, et kuidas neid sõnu omavahel kombineeritakse. Ja kui me nüüd vaatame seda sisendit, siis keelemudel ütlebki, et näiteks, et selline sõnakolmik esineb suhteliselt tihti, selline esineb, ma ei tea, kui ta esineb, siis ilmselt väga harva ja selline ilmselt ei esine üldse suures tekstikorpuses. Ja samamoodi me saame teha seda nende järgmiste sõnadega ja see aitab meil leida nii nende akustiliste mudelite kui ka keelemudeli põhjal sellise sõnade kombinatsiooni ehk lause, mis kokkuvõttes on kõige suurema tõenäosusega. Kui me räägime enne, kui nende mudelite juurde läheme, võrdlesime inglise keelt ja eesti keelt. Et inglise keel on mõnes mõttes sõnade rohkem ehk, aga arvuti jaoks lihtsam. Eesti keele puhul jah, erinevaid sõnu, kui me arvestame ka sisse kõikide sõnade erinevad käände pöördevormid ja ka erinevad liitsõnad ja nende käände pöördevormid, siis on erinevaid sõnu kõvasti rohkem kui inglise keele puhul. Eesti keele puhul on mõnevõrra lihtsam see, et sõnade hääldusse saab suhteliselt hästi tuletada nende sõnade kirjapildist. Et inglise keele puhul, kui ma ütlen read, jah, ma just mõtlesin read, et kas seda hääldatakse read või read, et see võib arvutil segadust tekitada. Võib arvutil segadust tekitada ja kõik sarnased muud sõnad ka, aga eesti keele puhul see tuled, et see on nagu ikka suhteliselt kindel, et siin on täpselt need tähed. Siin tegelikult ta päris nii ei ole nagu kirjapilt, et siin nii alguses kui ka lõpus on foneetiliselt lühike tee. Aga see on väike nüanss. Mida saab reeglipõhiselt arvestada. Aga sellel arvuti vahet ei tee, et tuled, nagu tuled siia või tuled, mis põlevad? Ei. Seda jah, kõnetuvastuse puhul ei olegi vaja seda teha, sest kõnetuvastuse eesmärgiks on teisendada kõne tekstiks. See vahe saab oluliseks siis, kui on vaja teha selle kõne edasist töötlust, näiteks dialoogisüsteemide puhul leida sealt see mõte või mida inimene küsis või mida ta ütles, siis on vaja vahet teha, aga seda saab teha tihti ka konteksti põhjal. Siin on mõned joonised, mis kõigepealt demonstreerivad keelemudelit ja siis mõned, mis demonstreerivad seda tuvastusprotsessi ehk dekodeerimisprotsessi ennast. Siin on nüüd selline joonis, mis näitab reaalselt eesti keelemudeli andmeid. Lause on siis must kass jooksis üle tee ja nendes tulpades on toodud need sõnad, mis kõige tõenäolisemalt järgnevad nendele eelmistele sõnadele. Selles esimeses tulbas on toodud sõnad, mis kõige tõenäolisemalt alustavad lauset. Ja siin on näha, et see tegelik sõna nendes 1, 2, 3, 4, 5, 7 esimese top sõna seas ei ole. Aga kui me juba teame, et esimene sõna oli must, lause esimene sõna, siis näeme juba, et 1, 2, 3, 4, 5, 6, juba 7. kohal ongi kass. Ja kui me juba teame, et lause algas sõnadega must kass, siis jooksis ongi juba
esimene sõna, mis tõenäoliselt järgneb. Ja see demonstreeribki seda, et see keelemudel on üks tohutult võimas mudel tegelikult ja ilma selle keelemudelita tuvastus vähemalt praeguste algoritmide ja tehnoloogiate juures praktiliselt ei töötaks. Et siin näeme, et siin paljude sõnade puhul need reaalselt öeldud sõnad ongi keelemudeli arvates ka nende väga tõenäoliste sõnade hulgas. Loomulikult see lause on mul niimoodi valitud, et sellised seaduspärasused välja tuleks ja paljude reaalsete lausete puhul see päris nii ei ole. Võib-olla ma demonstreeringi nüüd päris reaalseid lauseid. See joonis nüüd demonstreerib nüüd seda tuvastusprotsessi ennast. Et nagu ma ütlesin, siis kõnetuvastuse käigus leitakse selline lause, mis kõikvõimalike sõnakombinatsioonide seast vastab kõige tõenäolisemalt sellele sisendile. Ehk siis, kui me kui arvuti kuuleb ütleme esimest sekundit sellest lausungist, siis ta peab hakkama võrdlema seda esimest sekundit kõikvõimalike sõnadega. Näiteks aabid, Anna. Aga juba esimese sekundi järel arvuti näeb, et näiteks kui sisendlause on Venemaa, algab sõnaga Venemaa, siis ta näeb, et sõna aabits ja sõna Anna absoluutselt ei sobi akustiliselt selle algusega kokku. Niimoodi, et selles harus enam edasi ei otsita. Otsitakse ainult selles Venemaa, võib-olla veel näiteks vend. Ja niimoodi see tuvastusprotsess toimibki, et seda tuvastuspuud aina niimoodi tehakse sügavamaks, mingites harudes enam edasi ei otsita ja lõpuks jõutakse lause lõppu ja siis vaadatakse, millistele sõnadele vastav tee sellises lausete puus läbiti. Venemaa on võimas riik näiteks. Sellel joonisel on nüüd üks reaalselt võetud lause. Kui ma ei eksi, see esines Kuku raadio vestlussaates Äripäev eetris ja lause kõneleja siis ütles, Venemaa ja Ukraina, seal kasumlikkus on nagu miljonites väiksem kui võiks olla. Ja see pilt demonstreerib seda tuvastusotsingu puud, mis lause lõppedes alles jäi. Me näeme, et siin väga paljudes kohtades arvuti oli suhteliselt kindel, mis öeldi, kuid kus see segadus tekkis? Ühes kohas tekkis segadus. Ja see on väga tüüpiline, et ühes kohas tekib segadus. Tegelikult siin leiti üles ka see korrektne tee miljonites.
aga vaadeldi ka palju teisi variante, mil töötas, miljardites, mida ütles, mis paljud tunduvad nagu absurdsena, et kuidas mida ütles on sarnane miljonites sõnale, aga tihti selles kõnetoastuses sellised absurdsena näivad situatsioonid tekivad. Võime vaadata teist lauset ka. Jälle üks selline kontekstist välja rebitud lause. Kalle Muuli saates Olukorrast riigis ütles, et jah, kindlasti see majanduskriis selles mõttes on halvasti mõjunud ja räsinud, et sealt läheb edasi. Jah, midagi läks seal edasi. Näeme, et selle alguse ilmselt ta seal natuke nagu ei öelnudki nagu täpselt, et kas ta ütles et või jah, et tihti tänapäeval alustatakse lauseid sõnaga et. Ja keelemudel teab seda ja sellepärast ta pakkuski siia alguses kohe et. Ja samamoodi, et siin on pikalt on väga kindlad äratuntud kohe. Väga kindlalt äratuntud sõnad ja siis lõpus tekkis selline segadus, et kas väsinud või räsinud, et kas siin oli ja või ei ja nii edasi. Suhteliselt lihtsalt tundis arvuti ikkagi selle üks väikene segadus. Jah, aga tihti selliste segaduste ümber tekivadki need vead, sest kui arvuti teeb ühe vea, ühe sõna tuvastamisel, siis tihti tuvastatakse valesti ka selle konkreetselt valesti tuvastatud sõna ümber olevad sõnad, sellepärast et see keelemudeli kontekst läheb ka selle ühe sõna tõttu segamini. Nii et tuvastatakse need sõnad, mis sobivad selle valesti tuvastatud sõnaga. Kas te olete teinud sellist statistikat ka, et kui palju arvuti teeb vigu eesti keele tuvastamisel? Jah, põhimõtteliselt see kõnetuvastuse arendamisel see statistika ongi kõige olulisem asi. See vigade arv sõltub väga tugevalt sisendkõne laadist. Kui meil on tegemist dikteeritud kõnega, antud juhul konkreetselt Eesti Raadio uudistesaated, siis vigade protsent on seal 10 ja 15 vahel. Ehk siis ütleme nii, et iga 9 keskmiselt tuvastatud sõna on vale. Aga kui arvuti hakkaks praegu tuvastama seda, mida sina räägid? Siis oleks vigade protsent kahtlemata kõrgem. Ma võingi tuua näite, et kui me analüüsime vigade arvu näiteks nende samade erinevate raadiote vestlussaadete puhul, siis vigade protsent on seal üle 25 ja näiteks veel keerulisem on konverentside ettekannete salvestused. Seal on vigade protsent üle 30. Nii et mida spontaansem kõne, seda rohkem vigu. Aga vead tekivad siis sellest, et inimesed ei häälda, häälikuid välja täielikult, sõna lõppe süüakse ära? Selle spontaanse kõnega on palju probleeme, et nii häälduses on väga palju sellist segasust, kui ka keelemudel ei suuda seda nii hästi modelleerida, sest keelemudeli treeningu andmetes on enamus tekste on kirjakeele tekstid ja dikteeritud kõne puhul on ka see kõne sarnane kirjakeelele. Kõnekeele puhul on need sõnade kombinatsioonid suhteliselt teistsugused ja seetõttu spontaanne kõne on samuti keerulisem. Kes sina erialalt üldse oled? Milles sul doktorikraad on? Mina olen erialalt insener. Et sina vaatad keelt väga tehniliselt? Absoluutselt jah, ja tegelikult tänapäeval see kõnetuvastus ongi selline arvutiteaduse ala. Ma tean, ma olin järeldoktorantuuris
ühes laboris Prantsusmaal, seal loodi näiteks vene keele tuvastussüsteem niimoodi, et keegi süsteemi loojatest ei osanud vene keelt. Et ühesõnaga kõnetuvastussüsteemi loomiseks pole keelest vaja praktiliselt mitte midagi teada. On vaja lihtsalt teha statistilisi mudeleid. Just.